Ne non Borni. Tuliram Ronghang. To lasi kardom, lasi kadokave aphanta aphrangsi S Enghi channel along kelang kartu-ju anta langver non. Lapen birta pangcheng pil nangpader pin pen. Lasi pini lethot teme isi ka-reply dunji mate isi chepakeng nangji aron abangke lason helo. YouTube along pen komane nangtolon ser, komane nangpuser, FIR kipi nangji pute ne along ta nephan ta phak aso biso nangkangton do. Puvoiphit teme inut biar be aphan alang kekan lason pudun chot ajoine anta alangli FIR pidam chok. Ante Ronbir Hanse abangphu intelligent do monit pulote kethek kere do monit pute biar be ta arta kijum olilang ahem dama api apo dum long pari dama bujiji. Ingchin helo pakeng un te monit lason pakeng ni det pa to tangte biar be a video lang-ik chom no. It's me, BRB, slap the machine. Kan nangkon thekthekthe ta Michael Jackson cheplang ni. Michael Jackson ni chingdit le si Michael ahi chingri ronglo. Pachu men jani nangthan nama di guys tum. Laso bemar ke danger arpik. Sender kemen thupang ni mesra aklang ke temo nut kaprek kan ta un lok ibu. Non laphan ke un lok lo ronglo. Kong er ahut puli. Yo biji pidunde atum pute lason lo. Chungkreng mar jengpot kan thekthe tame kan dun ret po. Non laso ya kan long ta ya dolap lo pu hele ke ap ta dolo lapu. Anung kachiphuk ta dolap lo, dolap lo ne ningje ta lo, ningje ke selet lo. Bihek ahut puli yo biji pumpe bolo. Lasi lason cheplang lap lo. Apo keso cheplang lap lo. Amle den ta arta dopheng ma din ta kacheplang ani do ya chapri. O ladak kekan apotsi alangli Ronbir pu abangphu aphan ini kipudun tap mate kangton bune koson ne la-an chot phak aso biso pule kangton dun kali. Sitame kopi aning keso pane inut YouTuber mate YouTube creator mate Facebook creator pulote alangli pudunde, pudundedet, FIR pipedet nangji apotlo. Pulote komatlo Ronbir Hanse ta alangli ta intelligent keman amonit pu scientist alam le than thek pulote kopilo. Lasi kabuji kabuja amonit pu asonte klemkleji. Bihari keche kebe aphan ke FIR pi ai arleng hian te chahai unrup lake kelunai amonit abanglo pusi neli hok tung. Lake. Tangte angdeng kaprek damthu lonang. Ronbir Hanse alangliphan altum araji theklong thai po, theklong thai po nangpaklang-ik chom palang-ik deno. Ne non Byrnihat area alongsi do, lapu dambom an mathading. Achu, netum Karbi aphan apran ke-en, Deboram Ronghang aphan pran ke-en adim he, kebatchi adim he, di laso area along asapso nangpaklang phui po de la factory area Byrnihat pu adim lo. Anke asapso aphrang damlo de lapu pen ke, lapu aphi abang ke Meghalaya lo, lapu abang ke Assam ne nangpaklang phui po asapso de. A area abang ke lahai lom helo de, masa asapso arlo chetlang he. Factory area angse lahai lom sob factory lahai angse lahai nangpaklang phui. Alangliphan theklonglo bo arje. Lahelo Ronbir Hanse. Alangli YouTube creator lapen Facebook along ta penang an alang lam kethan thek abangphu. Neli kechephun vong avelang, sita neli kesupport ke BRB alongsi support dunpo alam kali, yes ta BRB ta arta kedopik kesar-o mene neli lang. Pulote Ronbir abang ke, Hanse abang ke alangli sar-o lo. Ante alangli si kematha munthi thek nangpo. Alangli ahem dam pute pare dam, ya dam pute alangli ta kengji le. Kemesen atovar along kengji. PGR, VGR along vangnon. Nangli dom dote. Lapen Hamren Tapat along ason chesong lonang. Dom dote. Kalita FIR, kalang ta FIR penangne. Mak pu nangtok ang ma laso apot FIR pini pu kedopik ason kechetok ke. Komane chehek pring prang ta kangton dam dopik. FIR pilap na. Lake kelunai amonit pusi neli puji hokji. Sodak pen. Tangte angdeng kaprek damthu lonang. Rostom Teron nangkelo abirta. Pangcheng phi lonang. Lasi jasemet pet abang. suluk sodak pran ilo ma? Karbi Anglong lasonsi dobompo ma? Lata munthipo nangji. Lasi kachether kachehap ington melo monit atum. Angtong sar kipu ta ahokpet. Kaita ningje konglo, lapen Dunisor sar lam kaningje arju-ik tha. Tuliram Ronghang, nangli jongsi election pathu thekthe, politics klem thekthe pulo tangte, nangli kedun nangji ke nangli adim ke konatlo, ha WWE alongsi dun nangji nangli. La-an kachechok kachetheng ning kehang pulo tangte, nangli politics pathu the, a-ot avelo nangli politics pathu kepathuji abangke. Lapen jongsi nangli ha WWE along dun haihe, wrestling pathu dun haihe pulo tangte nangli ha Amreng along son chetoilo. Nanglitum agunda aso asa aphan Amreng along chetoinon. Adim aklong chepathik nang, nanglitum dele kether the kali. Nelitum Amreng pen nangtum aphan nanglangpiklo. Tangte nanglitum Dunisor sar alam kaningje ahokpetlo. Kachether kachehap nangnelo non ke BJP amta laso side abang ington melo. Kedamtang video ta haipo, seta neli rat athengno pabuji ponang pusi laso video kevan. Lang-ik chomlonglo ke nanglitum ta. Lahelo kachether kachehap abang non ephrang tame ington melo. Aphrang ason itum follow dun nangnelo. Pulote Karbi kevir chok angdeng daksi dokokpo. Tangte pini birta la-anchotlo, langmesen pen subscribe tha, share tha, la-anchotlo.